Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 8 tarík Októbor 2024, aijjar hóbor óilde zeén Rohingya ókkolore hotá hoitó nodiyóre duk tokolif ókkol Mog bagiye dedde híin ottá pabri ókkolor uore lagatar zulum ottasari ókkol gorédde híin ar Arkanor maré larái ókkol óiye dé híinor zoriya Bangladecór nuksani aiyé dé híanolla Bangladecór maré asé dé Bormar embasire dhaki warning diyé dé híin ar Mog bagir torfóttun Arkanor Mongdo thounor laráir babote hóbor elan goijjé dé, inor babote hoiyum buli acá. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Arkanor maré Arkan kobza gorér buli hoi, Arkanor ma hókumot gorér buli hoi, Rohingya koumore ektorfiya beca beci zulum ottasari ókkol gorér, eddagottú tará larái banaiyóre Rohingya koumore gór sára bari sára banaiyé dé banaiyé. Tará héndilla háiti loti duk fadde híanolla dec bidecóttun egana guccí faijja ókkolottun honókkada magiyóre hái faribólla kucíc gorédde héndilla Rohingya ókkolor hotábattára hoódda bon gorí feledde yíanor yó zana zar. Ar ze niki Mog bagi ókkol asé hítara héndilla Mongdur maré gáñthi ókkol loi loi táikke dé yíanolla buliyóre military council or torfóttun héndilla zai zaiyóre filin loi hámla ókkol gorér. Mongdur thounor ziyán niki Chaulega fara asé dé híanor Pempiu Sakeng ziyán niki neme Chauyo ho, híanor dá Kainji ziyán niki Mog fara asé, Keye Miain ziyán niki asé, yíanore héndilla Mog bagi ókkol beca beci dola ói óiyore laráir toiyari gorédde. Héndilla hálotor maré zeén military council asé ítara filin loi uçíyore héndilla zuro suror sáte goto hailla házinna 4 baze beca beci bom ókkol maijje hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziyán niki héndilla eskul asé, eskul híanor maré yó héndilla beca beci Mog bagi loiyóre zibá niki Mog bagir tabbe Moloi Mosud hoó ítara dola óiye dé zaga híanor yó thíki hás goríyore onora dhákottu fothu diyóm, fothu híanor maré Moloi Mosud tará tákito hoódde yían hóbor faiyóre, héndilla military council or torfóttun hámla goijjé, hétukkunor ma tará no tákonor zoriya tará basi giyé goi, ar híanor gírar maré foriyóre, héndilla hók farar uzu udda héndilla cíkka giyé beci dhoóñr bom uggúa maijje hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ódode goto hailla házinna 4 baze 14 minitor maré ziyán niki Keye Miain buli hoiyóre ódode Mog fara asé, yíanor eskulor maré 200 foijjonto Mog bagi dola óiye dé héndilla hóbor faiyóre military council or torfóttun zaiyóre dhairek eskulor maré hámla goronor zoriya 20 zon foijjonto mori giyé goi. E durot aró 30 zon foijjonto beca beci zohóm óiye, ar kessú ikká uikká dorbodor ói giyé goi. Ar héçe fúañti fúañti híanor dhákottun héndilla saikel loi zadde Mog dui zonó hé duror maré héndilla beca beci zohóm óiye, ar héndilla dui zon zeén niki motorsaikelor maré cíkka foriyóre tará dunú zon hé durot mori giyé goi, ar tin zonó zohóm óiye pablik hísabe. Ar zeén niki Mog ókkol moijjé Keye Miain ziyán niki fara asé híanor Uthenlar fua Monthueng Uing 18 bosór hoóde híte dá, ar zibá niki Monthueng Sing hoóde hítar fua Ong Ong Su 19 bosór hoóde, ítara dunú zon mori giyé goi, ar tin zon zeén niki zohóm óiye híinoré ehón toitta dabai ocúd gorér, kintu base ne no base híinoró honó information nái buli hoi Mogor guruf ókkolor maré lekédde yíanor yó dahá za. Ar zeén niki Mongdo Bodidong asé, iínor maré zeén Mog bagiye kobza goijjé dé zaga ókkol asé, iínor mazé Moge tarár dalal ókkol hudún banai banaiyóre raikké, aró Mog bagiye order diyé dé, ziín niki kalla ókkol asé, itará ziín Bangla sim card asé, iínoré estemal gorí nofaribó, eén hoiyóre order diyé, aró hoói diyé dé, endilla osúzo diyé, estemal goródde loi baddo óite gilé, añárar order mutabek, kanun mutabek sáza diya zaibó, eén hoiyóre, endilla dómki ókkol diyé dé, baade Butidongor mazé hás gorí, kessú fara ókkolor mazé, Mog bagir order mutabek, Ruáingga ókkolottún Bangla sim táileyó tará estemal nogoré, kessúye sussar goríyoré endilla estemal goilleyó taráre ziín tarár tabbe ókkol banaiyóre raikké, itarár torfóttun Mog bagir hañsé hoói diyóre taráre zulúm gorábar, ar ziín héndilla tabbe ókkol asé, hítará héndilla mobail solai fare, ar Mog koum ziín asé, Samma, baade Indu, ziín niki asé, itará solai fare, bos Ruáinggaye solai nofare dé, kintu Ruáinggar ziín niki tabbe ókkol asé, itará solai fare, ar hítarar héttun oinno kiyóttuno nizor egana guccí loi hotábattára hoó foredde óite gilé, tarár héttun tarár mobail loiyóre hoó foribó, ar 1 minitor mazé 300 thiañttún 500 thiañ foijjonto hítara usól goré, ar héndilla hotá nohoibár agottún hár loi hotá hoibó dé, ar ki ki hoibó dé, ar héndilla honókkada ulda Arkanor babote nohoibólla, héndilla razinama uggúa sáinó gorá foré buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla Butidongor mazé zuro suror sáte goródde dahá zar, Mongdu thonor mazé bútore bútore goillé yó am ham goríyoré goródde héndilla dahá nozar buli hoiyóre Arkanottún becá becí Ruáingga ókkolé DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar héndilla Mog bagittún bol ói giyé goi dé Arkanor héndilla dháke ziín niki naf doriya asé, iínor mazé Bangladecí ókkol héndilla mas saitó zadde hítararé edda Mog bagiye zaiyóre dóri, héndilla buthcó, héndilla state buthcó, héndilla Bormár héçake dóriyóre lizar goi dé yíanoré yó dahá giyé. Ar goto hailla dinor 3 baze ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara tin zon foijjonto Bangladecí ziíne niki naf doriyar mazé héndilla zal marer, ar hítara state buth loiyóre héndilla mas sar dine zal marer hínor alamot ókkol saá dé ítararé Mog bagiye buth loi zaiyóre taráre fáiyar gorí dóri baade hítararé héndilla Bormár héçake fargaráiyoré raikké, ar tarár fúañti ziín niki zal ókkol asé, iíno baade ziyán niki buth asé, yíanoré yó ítara liyaicce, ar manúic tin zon ziín niki asé, ítara ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar aiccó kengor mazé toitta asé, ar híanor babote Bangladecór hókumote yó honókkada information nofa buli hoiyóre yó hoiyé, ar Bangladecór ziín niki fanir paing asé dé zaga héttun ziín Mog bagi asé, ítara dóri lizon mani ítara ekkada dhoóñr hoijja tuwon, ar ziín niki Mog bagi asé, ítara state buth ziyán asé, yíanoré hálor mazé bañdíyoré raikké, ar zal ziín asé, iínoré séng gorí félaiyé, ar tin zon ziín niki Bangladecí ókkol asé, ítararé héndilla murar uzu golai goi hoódde yíanoré yó, héndilla uggúa Ruáinggaye deikké dé héttun DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Arkan kobza gorór buli hoi larái ókkol gorónor zoriya, héndilla Ruáingga ókkolor din bodin, ar átiyar doijjé dé fathi ókkol hás goríyoré military council ó, héndilla Bangladecór héçake farar gadi yíanolla buliyóre, zibá niki Bangladecór foreign minister noiya Josimuddin hoóde híba loiyódda, zibá niki Bangladecór mazé asé dé Bormár ambassador Sosumu hoóde ítare dhakiyóre, Dhakar mazé hás goríyoré, 6 tarík Októbar 2024 or din dhakiyóre hás gorí Ruáinggar mamolar babote edda Arkanor mazé ódde larái híinoré tíya goráibolla buliyóre warning diyé buli hoi Dhaka Tribune or mazé leikké dé yíanoré yó zana giyé. Ar Bangladecór hókumotor torfottún hoódde tará ziín niki larái ókkol ór, iínor zoriya añára becá becí sintat así, kiyólla hoilé Arkanottún laráir zoriya héndilla añárar decór becá becí nuksan ódde yíanolla buliyóre hár ekkada torikaré estemal goríyoré laráire tíya goráibolla dorhás goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki átiyar dóijje de faáti ókkolor dá endilla military council or dormiyan mare larái ókkol ódde híinor zoriya de iín border Assam mare pablik ókkol asé, itará nitti dhorot asé de híanolla buliyóre endilla din bodin Ruáingga ókkol baade átiyar dóijje de faáti ókkol Bangladecór erake farar gadi híanolla buli iínoré yó hár ekkán torika loiyóre rukíbolla. Ar de iín Bangladecór mare aijja eto bosór sára loiyé de de iín 10 lakor uore Ruáingga asé, itaráre yó zoldi fargaráibolla buliyóre embassy re pressure diye hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar zibá niki Bangladecór mare asé de Bormar ambassador zibá niki asé, ite hoódde Arkanor mare larái zodi cánti ói zargói de óite gile añára ói mottor zoldittú zoldi Bangladecór mare asé de hítararé wapes fargarái felaiyum, eén hoiyóre juab diyé de yiánoré yó zana giyé. Ehá de iín niki Mongdur uttore larái ókkol ór, iínoré endilla Mog bagiye fagaiyóre ar uggúa torika loiyóre duniyaiye yó dóre fán, tarár de iín niki manúic ókkol asé, iínoré dóri loi giyé de hétolla tará tuwai tuwaiyóre maredde, héngoi zendilla Israile Folostinor mare marer torika híbaré estemal goríbolla buliyóre Mog bagir torfóttun ekkán elannama niyalaiyé DLEPS, zibá niki Department of Law Enforcement and Public Security buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hás goríyóre banaiyé. Híbar mare Arkanor de iín niki Mongdur uttore Kainji buli hoi Murungfara ziyán niki asé, yiánottún Murung sairzon foijjonto endilla murar mare giyé de héçe añzi giyói buli hoi yiánoré bana banai, kintu Murung hé sairó zonoré Mog bagiye dóri mari felaiyé hoódde yiánoré zana zailé yó tará híanoré ulda goríyoré ARSA r torfóttun maijje buli hoiyé. ARSA ye ítara massaitó giyé de héçe ARSA ye dóriyoré loi giyé goi de híanor hóbor faiyóre. Ze niki Arkanor security force baade kanun bebosta mozbut goré de endilla affúa ókkolor dá baade Mog bagi baade ze niki pablik ókkol asé beggín mili zuliyóre añzi giyé de ítararé tuwat asé buli hoiyóre yó endilla leikké. Baade 24 tarík Októbor 2024, 6 tarík Októboror mare háñzinna 3 baze 45 minitor mare Butidong town ziyán niki asé, yiánor Cuetha buli hoiyóre Ruáingar fara ziyán niki asé, yiánor fosín dhagottún 5 mail hañsé hañsé, yáni 5 kilomítar hañsé hañsé dure murar bútore de niki ARSA r brek asé, iín ekkán lob faiyé, ar lob faiyé de híanoré endilla tarár uore hámla goríyoré gáñthi híanoré añárar torfóttun kobza gorí baade furai de félaiyé, eén hoiyóre tará elan goijjé. Baade ziyán niki ARSA r gáñthi asé híanottún endilla átiyaror gula, guli gula ókkol baade endilla laráir mare estemal goré de cisbis ókkol, baade tará ze niki main ókkol garai raikké iíno endilla añára beca beci kobza gorí faiyé. Ar añárar torfóttun gáñthi híanottún ze niki ARSA r membor ókkol niyoliyóre dáiye goi, itaráre yó lagatar tuwat asé ar hótom gorí félaiyum, eén hoiyóre elan goijjé. Baade ódode Mongdor mare yó ziyán niki Mog bagi ókkol asé hítara endilla King Lake goródde héçe ARSA r torfóttun hámla ókkol goijjé buli hoiyóre yó endilla hoiyé, ze niki yar age military council or furan gáñthi ehón Mog bagiye kobza goríyoré raikké de ziyán niki Leiya Sakeng buli hoiyóre asé de híanor dháke 6 tarík Októbor 2024 or din dinor duijja 12 baze 55 minitor mare endilla ARSA loi AA loiyóre ekkená gorí hoek minit mukabela óiye, eén hoiyóre yó leikké. Ehá ARSA r torfóttun ze niki Leiya Sakeng buli hoiyóre asé, yiánor dháke tará ódode gáñthi banaiyóre toitta raikké de híanor mare añárar loiyóre tarár loi toitta héndilla hoek minit mukabela ókkol óiye de héçe. Ek lombor mare MA2 ze niki átiyar asé, iín uggúa faiyé, G3 duwá faiyé, baade ze niki héndilla cisbisor boska ókkol héndilla átiyaror saman ókkol héndilla guli gula ókkol ó taráttun añára kobza gorí faijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ARSO loiyóre tará loi mukabela óiye de yían Mog bagir torfóttun hoilé yó ARSO torfóttun honókka de elan no goré de hísabe mamela yían hondilla añárar torfóttun furafur information no fai de yíanolla héddur sáf gorí hoi no fari. Aró hítara hoódde ARSA de ARSO ziín niki asé ítara ze átiyar gín niki ehón dórer híin military councilor ziín niki Kapasa buli hoiyóre militaryr átiyar bair goré de séiyun asé, iínottún niyalaiyé de héndilla átiyar ar military nize baziyé taráre átiyar híin diyé ar de niki át boum ókkol baade garade boum ókkol asé, iínor yó military councile taráre diyé añárar loiyóre mukabela gorá baade. Héen hoiyóre yó Mog bagir torfóttun hoiyé. Aró hoódde ARSA ARSO ziín niki átiyar dóijje de faáti ókkol asé, ítarar loi añárar loi ehón hoek dinor bútore héndilla becá-becí mukabela ókkol solér ar tarár torfóttun héndilla aiccémpe loiye ókkol barbar gorédde dahá zadde yíanolla buliyóre ziín niki pablik ókkol asó, hítara endilla zulúm ottisaríttun basi táibolla buliyóre endilla úñciyaror saáte tákiba. Ar zorurot noó de zaga híinor mare endilla nizor security furafur tákibolla buliyóre endilla nozaiba, zorurot noó de bicí zoruri za foredde ói tákile hefazoti entezam loiyóre zaibolla añárar torfóttun dorhás gorír buli hoiyóre Mog bagir torfóttun elannama ekká dá niyal. Eha tará ziín niki mamela óiye, endilla Moge zibá hóbor óiye, ziyán garí ekká dá mailiyóre pablik sairjon héndilla becá-becí zohóm óiye, ezzon mori giyé goi héen hoiyóre tará elan gorér, tarár midiya beggíline elan gorér, ar taráre faledde zibá niki Oncomur midiya asé, ibáye yó tará zendilla hoór hé mutabek lik. Mesal asólot tororore héçe larái óiye de ói mamela Cisbit ziín niki asé saman ókkol Ruáingga ókkolor górottún endilla sur goríyoré dahati gorí lizar goi de saman iín hás gorí tará átiyar ful abbíyauwa asé de endilla átiyar diyan thiba garí. Diyan thiba garí híinoré muúmor garí mare Mog bagir fous becá-becí asé, fisór garí mare Mog bagiyó asé, ar fúañti fúañti tarár fúañti ziín niki technical team, yáni drone trone operate goré de, endilla ziín niki technical team asé, iín maiyafuain endilla oinno mikkár, ar technical team ziín asé, iíno fisór garí mare asé. Foila sáator mare muúmor garí mare mariyóre, yíanottún endilla 22 zon foijjonto hótom goijjé, aró endilla 14 zon foijjonto zohóm óiye, ar kissú endilla hé durót mare dáiye goi. Ar motto fisór garí ziyán asé, yíanot mariyó maijjé, yíanot mare doromoro gorí no mare de kiyólla hoilé maiyafuain dekíyoré, yíanot mare no mare, kintu híinottú baiccé de híinoré Mog bagiye akkuén kóu goríyoré, endilla moka niyalaiyóre, ítara foila Mog bagi ziín moijjé, iínor honókka dá zikir no goré tará. Midiyar mare bos fisór garí ziyán asé, yían foijjé de yíanottún, maiyafuain híinottún, ARSAr báiyainde hoódde taráttun Mog bagir fucák accíl, ar ARSAr báiyainde lorasora gorédde zaga asé, híinor mare Mog bagiye endilla fucák findi no nuáre, cúde átiyar gua táke, baade pablik fucák táke, kintu théngor zuta ziín asé, iín Mog bagir táke buli hoiyóre yó, ARSAr báiyaindor torfóttun hoódde yíanoré yó dahá zar, ar héndilla Thombi hoóde zaga híinor mare ehón Rohingya pablik hé dur nái, beca diya Mog bagi ókkol, ar Mog ó nái, ar Murung ó nái, héndilla tará ziín niki pablik ókkol asé, iínoré alok goríyoré hefazoti zaga ókkolor mare rakí diyé, ar ziín niki Mog fara ókkol asé, iínor mare rakí diyé. Ar zaga híinor mare ARSAr torfóttun honódin hámla no goré, kiyólla hoilé pablikore maronnan kanunot nái, Islami kanunot sódda nái de yíanolla buliyóre pablikore no, kintu tará híanoré pablik hoiyóre héndilla oinno duniyar sempati hasól goríbolla, ar ARSAr bodnam goríbolla, ar ARSA yó héndilla pablik ókkolore hámla gorór hoódde yían noó yían hotá, ARSA ye direct mukabela goijjé de híin óilde Mog bagir loi, híanolla buliyóre ziín Rohingyar fous ókkol asé, itará pablik ókkolore hámla no goré, yían tará tette alok goríyore, yiántu hoddin matá gúraiyore, ziín tarár midiya ókkol asé, tará foila ekka ekka likké, ehón Mog bagiye sáf goríyore elan gorí, yián sorasor misá de híyan tarár torfóttun sáf goríyore daháiye de yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki military council asé, hítara ziín niki aijja bom maijjé, endilla zodi dui din mare dói dói gile Mog bagi sáf goríyore hótom ói zaiboi buli hoiyóre yó Mongdur uttorottún kessú Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanai. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cúkuriya. Añára Rohingyar hóbor lagatar Mongdu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.